UbunguThixo kwasekuqalekeni kwezinto zonke. Kwakumnyama. You never destroy the darkness. On top of the darkness you created light. Ngoba wena unguThixo. Bawungamandla onke nasekuseni. Siza phambi kobuso bakho kule nkonzo yokubekwa kwesicakazana sakho kumnandi. UbunguThixo before the accident. WanguThixo after the accident. Nangalomzuzu uzophinde ube nguThixo. Bawo ngamandla onke siyaleza lo bishop nabantwana bakhe. Xa Thixo kubekwa umama, kubekwa unkosikazi. Siyaleza le family kuwe Thixo ngamandla onke. Bangabe ngulo Thixo wafika kulo Lazaro wavuka uLazaro ngosuku lwesithathu sekuthiwa konakele kuyanuka. Nalapha uzoba nguThixo. Ncede le bishop kulo msebenzi wayo nabantwana moya ingcwele. Ncede ke Thixo sizothi Thixo ngamandla onke mjika. Redirect this bishop izohamba uhambo ngaphandle kwenkosikazi ube nenkosikazi. Sizothi Thixo olungileyo lead aba bantwana bebenomama ngoba akekho umama, umama ngutata. Bawo sithembele kuwe, wena nguThixo okwazi ukufundisa abantu izinto. Uzolifundisa Thixo nelibandla, uzomfundisa Thixo ubishop wethu khona ukuze moya ingcwele ahambe nawe ayinyamezela le indlela iyahambeka Thixo xa kubantu behleli kuwe. BanguThixo ke moya ingcwele ngale nkonzo siyaleza kuwe, uvule indlebe nengqondo zethu, konke okuzothi kwenzeke kwenzeke ngokuthanda kwakho, egameni lenkosi uYesu siyathandaza, amen.